Selamat pagi kaban. Ke ka nebang pisang tu kaban. Udah tuai tu. Enda ulih enti sampai iya nyu kuning kaban. Laban ditu burung kachau meh. Aku ka nebang dua pun tu udah tuai. Ulih ngupah pisang tu lagi. Idup nulung.